Awe nos tin un back to school event unda ku tur e muchanan por a, of tur e mucha hòmbernan, 150 mucha hòmber a wòrdu uitgenodigd a haya un voucher unda ku nan por a haya un free haircut. Esaki tabata posibel dor di sinku barbero ku a hasi nan dia full liber pa por a duna e muchanan un espasio i hasi un korte promé ku nan bai skol. Algu hopi bunita, algu sigur di apresiá. E muchanan nos ta wak karnan kontento. Nos haya bon kolaborashon di diferente personanan ku a zòrg pa e muchanan aki a wòrdu opgehaald, dus wòrdu buská i hibá kas bèk. Danki speshal tambe na tur esnan ku a hasi esaki posibel. Mi ta kere esaki ta un bunita obra òf un bunita gesto pa nos muchanan, mirando ku esaki tòg ta un kosto èkstra pa e mayornan ku ya awendia ta kosta un gasto èkstra. Dus esaki sigur a hasi posibel pa hopi mayor pa aliviá e kartera un poko i hasi e muchanan kontento. Un korte di pelo, un fresh look pa bai un skol nobo, e mucha hòmbernan ki nan wak nan kara nan super happy. Nos no por a filma nan bon pasobra esaki ta nos tin ku wak e privasidat di e muchanan, pero mi ta spera ku boso haya tòg un tiki di eksperensia i pa wak kon bon esaki ta pa nos komunidat pa duna bèk. Hopi gradesido na e barberonan ku sa hasi esaki posibel, e lokalidat disponibel, pasobra di mainta trempan nos a kuminsá te ku seis or di atardi, anto esaki spera ku nos por ripití esaki otro aña bèk. Esaki ta promé biaha ku FPNC hasi esaki, nos ta kontento, so nos a haya, nos a partner up ku tur e trahadó soshalnan, e listanan, nos a tin driversnan, dus e ta ta un proyekto tòg grandi riba su mes i riba un korto tempu. Nos usa nos database, Fundashon ta konta ku un database basta grandi mirando ku nos ta traha ku instansianan, por ehèmpel FCCA, Sociale Zaken, Wit Gele Kruis, skolnan tambe, pero e instansianan unda hopi biaha e famianan ta wòrdu aangemeld na Fundashon. Bueno, e aña aki nos a kere ku ya kos a bira difísil, donateursnan tambe a bira mas ya difísil pasobra ku nan ta mas karu. Por ta nos no a haya mesun cantidad di tas, pero si nos haya hopi cu nos por a haya, nos por a haci mayoria mucha contento. Te cu conteo, te cu awe meinta ta ta 275 tas nos a dona, dus 275 tas ta basta hopi, y ainda nos ta bezig ta repartiendo, dus mi ta kere mañan of otro mañan mi tin e conteo final. Pero esaki sigur Fundacion pa Nos Comunidad tin basta aña ta haciendo hunto cu Radio Emisora Caliente, e ta zorg pa un radioton. Anto esaki ta haci posibel cu nos ta recauda y semper nos tin donateurnan cu ta pa añas ta sostene fundacion. Mirando cu e ta hopi esencial pa bo tin un database y pa bo ta sigur cu e personanan aki no ta haya dos tas of dos ayudo.